Se ha acabado mi tiempo. Caballero, más tiempo, dámelo. Mi face quiero cerrar, caballero, mi face. No, Choco, aquí pagando. Pagame si querés más tiempo. Caballero, me lo van a hackear, me lo van a publicar, soy gay, me van a poner, caballero, quiero cerrar mi face. No, escúchame, o pagás o te salís de una vez acá. Dale campo al que quiere ocupar la computadora. Puta, me lo van a hackear, me lo van a hurgar mi face. Mientras tanto, en otra máquina. Ahora. Puta. Oye, pariente, se me acabó ahorita. ¿Será que para un poquito más de tiempo voy a pasar a mi feo, sabes? Así como amiga. Claro, pues pariente. 30 minutitos, ¿te sirve? ¿Media hora? Ya, claro, no pasa nada, pariente, una vez. Claro, ahorita te pongo. Mientras tanto, la otra máquina. Un juego abierto.